ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati omaliza maphunziro ku Luwana ali ndi udindo waukulu othandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko. Wapampando wa MEC Justice Annabel Ntalimanja wati apitiliza kugwira ntchito yake motsatira malamulo. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya osewera kalati ya kuno ku Malawi yapata mamendulo 15 ku mipikisano iwiri yomwe inachita nawo m'maiko amuno mu Africa. Tili ndi izi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani mu nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera wati omaliza maphunziro ku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana ali ndi udindo waukulu othandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko. Dr. Chakwera yemwenso ndi chancellor wa Luwana wanena izi lero pamwambo opereka ma certificate ndi ma degree kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo ku university. Iye analangiza ophunzira kuti asalole kumachita nawo zinthu zomwe zikulepheretsa dziko lino kupita patsogolo. M'malo mwake presidentiyu anati ophunzira akufuna kumathandiza pochita zinthu zobweretsa kusintha kofunika pa chitukuko cha Malawi. President wa dziko linoyu wapempha anthu mdziko muno kuti azitenga ulimi ngati bizinesi zomwe anati zithandiza kutukula dziko lino. Dr. Chakwera amayankhula m'boma la Kasungu pa misonkhano yoyimayima yomwe anachititsa m'misika yosiyanasiyana ya m'bomali. Mtsogoleri wa dziko linoyu watsimikizira anthu mdziko muno kuti ndi khumbo la boma lake kuti miyoyo ya Amalawi onse isinthe. Maiso Chikhadzula ali ndi ripoti ili. Poyankhula kwa anthu mwanasonkhana m'misika yosiyanasiyana boma la Kasungu, Dr. Chakwera watsimikizira anthu ambomali kuti boma lipitiriza nzitukuko zosiyanasiyana zomwe likuchita mdziko monse muno. Dr. Chakwera anati boma lake lipitiriza kumanga msewu wa M1 umene ndiofunikira kwambiri pa ntchito ya chitukuko chachuma cha dziko lino. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha Malawi kuti apite akalembetse mayina awo maunyinji mkaundula la voti ncholinga kuti adzakhale mwayi ovotera atsogoleri akumtima kwawo. Pamenepa President Chakwera anatsindika kufuna kuti Amalawi adzitenga ulimi ngati bizinesi zomwe zingathandize kwambiri kukweza miyoyo yawo. President Chakwera ali zosangalatsa kuona kuti maiko osiyanasiyana kuphatikizapo dziko la America akuthandiza pa ntchito ya zomangamanga kuphatikiza pa chitukuko cha misewu m'madera akumidzi. Ndiye kuti mmene tikukonzera M1 pamakhalanso misewu ina imene imayenda mbali mwa M1 imo, misewu ina izidutsa kuti kunyanja ndi kuno tilumikizane, koma mbali munso tiziyenda bwino chifukwa zolima mbewu zathu kuti zipite ku misika zimavutika, ifenso timavutika kuti tiyende. Nchifukwa chake wena amene adadziwa vuto limeneli ndi boma la America, kotero kuti uchoka pa Kasungu mapita uko kwa Mkanda atilimira msewu umeneyo. Ndiye kuti misewu ina imene silimidwa tikonza ndife tokha amenenso tili anu ake. Simomwe munanga. Tena njira imeneyi njaphindu zedi chifukwa kuno anthu mumalima mtundu wonse ndi mphamvu yonse. Ndipo ino amene mnalima kwa fodya mwaonanso mitengo yake wadi. Mitengo imeneyi ipitilire kapena basi nanga omabwezera madziku nkobwe ngati. Ndiye kuti tipitirize chitukuko chimenechi. Simomwe munanga. Ulimi udaferatu, koma kuyiwala kuti tikhale nchakudya ndinuyo, kuti tikhale ndalama zoyendetsera dziko ndinuyo. Ndiye mpofunika zimenezo tizibweretsere mchimake chifukwa tikufuna kuti dziko lino litukuke, koma kutukukako kuziyambira kuno kumidzi. Mawake mlembi wamkulu wa chipani cha MCP yemwenso ndi nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe ya Richard Chimwendo Banda apempha anthu mdziko muno kuti apitirize kukhala pambuyo pa chipani cha Malawi Congress MCP
komanso utsogoleri wake kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. Mawu ake wapampando wa chipani cha MCP mchigawo chapakati Patrick Zebulon Chilondola anabwerezanso kumema anthu kuti akalembetse mayina awo ncholinga yoti chipani cha Malawi Congress chidzachite bwino pa chisankho cha 2025. President Chakwera anayima m'misika yosiyanasiyana kuphatikizapo Sante Trading Center, Mawawa Trading Center, Kapaizi Trading Center, Chisinga Trading Center, Nkhamenya Trading Center komanso Chiroma Trading Center. Mayeso Chikhadzula, MBC Kasungu. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda ali mu gulu la atsogoleri omwe ali mu gulu lolimbana ndi kusintha kwa nyengo kudzera ku msonkhano olimbana ndi kusintha kwa nyengo wa COP29. Iwo awasankha kutsatira zokambirana zomwe zinachitika ku msonkhano okambirana za kusintha kwa nyengo ku Azerbaijan kudzera mu bungwe lomwe amatsogolera. Mutu wa msonkhano wa ku Baku chaka chino unali onena kuti pachizungu kuti climate financing kodi zikuyenda sizikuyenda kuti ndalama akupereka ku maiko ongotukuka kumene ndalamazi kuti apangire chitukuko. Ndiye kuyankhulana kwathu kwa panopo kwakhala kwa around climate financing. Argument yathu ya ENAFE yonena kuti ndalama sizikufika developing world. Zikamafika zimabwera mochedwa. Makamaka from public sector ngati tinene kuti kaya World Bank kaya kapena tinene kuti UNDP zimachedwa kaya UNEP. Ndiye panopo ideyo ndikuchita advocate kuti maiko ambiri azichita focus private sector chifukwa 200 trillion zili ku private sector komanso private sector ndi amene amayambisa kusintha kwa nyengo. Ngasi opanga Coca-Cola kaya opanga nsalu kaya opanga kandi mowa kandi chani mafactory ma industry akulu ziko lonse lapansi ndi amene amachita ma emissions amene amayambisa kusintha kwa nyengo. Kotero makampani achi ndi amene ayenera kumapereka ndalama ku maiko kuti azichita rebuild. Ngati ku Malawi panopo 5 million people alibe chakudya, ndiponso 650,000 anthu alibe nyumba zinagwa. Zimene kuyenera kuti kwina kwache kuti ndalama ndi imene ndakhala ndikulingana nayo kunoko kuti anthu ndiponso ndikumva kuti akuofesi kwa za imvame zachilengedwe anali konkono. I'm just hoping kuti akumana ndi anthu amene wachifukwa panopo nkhani imene takamba kunoko 1 week yonse ndipo wiki ibwera ndi ndalama basi. Wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Ntalimanja wati anasankhidwa pa udindowu motsatira malamulo a dziko lino. Poyankhula ku Lilongwe wapampando wa MECyu wati apitiliza kugwira ntchito yake motsatira malamulo. Justice Ntalimanja akufotokoza. Bungwe la MEC limayendera ndi malamulo ndipo ineyo ndinasankhidwa kudzera malamulo. Asiwo analembedwanso ntchito kudzera malamulo. Ngati pali dandaulo kuti malamulo pena pake silinayende bwino, anthu afotokoze komanso pali njira ndithu zodzera kuti makonsenza amene apangidwa address. Bungwe la Citizen Alliance lalimbikitsa adindo ogwira ntchito yotumikira anthu kuti athandizire pa ntchito yoonetsetsa kuti magulu a anthu ovutika akulandira thandizo lofanana. Mkulu wa bungweli a Buxton Nkhoma amalankhula izi ku Mangochi pa maphunziro a nthumwi zochokera m'magulu osiyanasiyana. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ku Mangochi, bungwe la Citizen Alliance likugwira ntchito yolimbikitsa kuteteza ufulu wa magulu omwe nthawi zambiri ufulu wawo umaphwanyidwa pofuna kuti magulu otere adziwe komwe angapite ndi madandaulo awo kuti athandizike. Pofuna kulimbikitsa ntchitoyi, bungweli mogwirizana ndi ofesi yothandiza anthu pa nkhani za malamulo ya Legal Aid komanso Paralegal Aid Services Institution yachititsa maphunziro apadera ophunzitsa magulu osiyanasiyana monga aulumali, amayi oyendayenda, anthu omwe ali ndi kachilombo koyambitsa matenda a AIDS, nkhani yokhudza ufulu omwe ali nawo. Pa maphunzirowa, mkulu wa bungwe la Citizen Alliance Buxton Nkhoma atsindika kufunika kokhala ndi ndondomeko yokhazikika yothandizira magulu a anthu otere kulandira thandizo mosavuta pamene ufulu wawo waphwanyidwa. Tikuona nkhani ya ukwati wa ana likanali vuto, tikuona nkhani ya kugwiriridwa kwa ana komanso atsikana achichepere likanali vuto, komanso anzathu azimaja tikunena kuti ndi female sex workers
nawonso maufulu awo kuphwanyidwa, nkhani ija ya kugwiritsa ntchito lamulo lija ndilakale komanso khulupiriro linathetsedwa la vagabond madera ena abele kugwiritsidwa ntchito kumawamanga, kumawagwira, kumawatsekera, kumawalanda ndalama ndi zinthu ngati zimenezo. Ndi nkhanibe imene ikanachitika. Limodzi mwa mabungwe omwe akugwira nawo ntchitoyi la Child Rights Advocacy and Paralegal Aid Center lati kulimbikitsa ntchitoyi kungathandize maguluwa kuti adzikhala ndi chidwi chokadandaula ku nthambi zoyenerera pamene ufulu wawo waphwanyidwa. Alfred Munika ndi mkulu wa bungwe la Child Rights Advocacy and Paralegal Aid Center. Tinakumana nawo anthu amenewa ncholinga chonena kuti tiwakumbutse za maufulu achibadwidwe, adziwe iwowo azindikire za maufulu achibadwidwe amene ali nawo, komanso anthu amene amayimirira kuti akati aphwanyidwa ufulu iwowo akhoza kupita kuti kuli nanga chimene chikuyenera kuchitika chovomerezeka ndi malamulo akati aphwanyidwa ufulu mchani. Ndiye tili okondwera kuti magulu amenewa aphunzitsidwa bwino ndipo amalenanso kuti ifeyo magulu athu tikauza tagwirizana zochita misonkhano m'midzimu kuti tiafotokozere anthu azidziwa za maufulu achibadwidwe, ifo akadziwa ndi pamene akhoza kuteteza kapena unena kuti uwu ndi ufulu wanga musandiphwanyire. Nde magulu amenewa ali nawo ndithu anthu amene amatsatira, anthu amene ali mugulu lawo ochuluka kwambiri amene afikiridwe ndi mauthenga ngati amenewo. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe achita nawo maphunzirowa Chris Damba omwe ndi mayi woyendayenda ati maphunzirowa awathandiza kuti adzitha kukhala olimba mtima kukadandaula ku nthambi zosiyanasiyana monga Legal Aid pamene ena aphwanya ufulu wawo. Malingana ndi mayiwa, amayi ambiri oyendayenda salandira thandizo loyenerera ku nthambi monga za polisi pamene akumana ndi mavuto kamba ka ntchito yawo. Owen Mavula, MBC Mangochi. Bungwe la TVETA lasayinirana mgwirizano wogwira ntchito limodzi ndi University ya Masti. Mkulu wa bungwe la TVETA Elwin Sichiola wati cholinga cha mgwirizanowu ndi kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito, kuchita kafukufuku komanso kupereka mwayi kwa ophunzira a TVETA kukapitiliza maphunziro awo ku Masti. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Kusayinirana kwa mgwirizanowu akuti ndi chiyambi chogwirira ntchito limodzi pakati pa bungwe la TVETA ndi sukulu ya Masti. Mabungwe awiriwa avomereza kufunika kopereka luso la manja kwa anthu makamaka achinyamata ndi amayi, pomwe pano mwayi wopeza ntchito uli wovuta. Mkulu wa bungwe la TVETA Elwin Sichiola anati ali ndi chiyembekezo kuti mgwirizanowu uthandiza ophunzira awo kupeza luso latsopano kuchokera mu ntchito zomwe mabungwe awiriwa akhale akugwirira limodzi. Tikugwirira ntchito limodzi pa maproject angapo, mwamva kale tikali ndi maproject atatu amene ali ndi ndalama kale, andi awawa chimene chikufunika chonena kuti ife TVETA ndi Masti tikangalike kuonesesa kuti takwanirisa zimene zili maproject amenewo, zimene mukaziona ndizopindulira achinyamata akumalawi kunoko, kuwathandizira kuti apeze luso, ayambitse mabizinesi komanso kuti apitise patsogolo mabizinesi awo ngati anayambitsa kale. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Masti Profesa Adres Malata anapempha mabungwe awiriwa kuti agwire ntchito limodzi molimbika poonetsetsa kuti ophunzira kuchokera msukulu zophunzitsa luso ndi ophunzitsidwa bwino kuti athandize kupititsa patsogolo mfundo zachitukuko. Iwo anatinso mgwirizanowu uthandiza kuthetsa vuto la kusowa kwa ntchito pamene pano anthu azitha kupeza luso lowathandiza kuyambitsa ntchito pawokha. Ngati university ndi ukadaulo wa research choncho zimene tikhoza kuwathandiza anzathu kufufuza kumene kutothandiza achinyamata athu kuti adzizipezera ntchito. Ntchito ndizochepa ndipo ntchito ndizochepa osati kumalawi kuno kokha koma dziko lonse lapansi. Ndi achinyamata athu ayenera kuphunzira zimene timati ma innovation, kuphunzira zinthu zoti akhoza kuzipangira okha komanso kuphunzira kuti zinthu zakapanga agwiritse ntchito bwanji kuti apange ma business. Ndiye kuti entrepreneurship kapena ukadaulo wa ma business ndi mbali ya zimene tizichita limodzi. Pomwe anthu omwe ali ndi luso pa ntchito akufunika kwambiri kugwirira ntchito limodzi mwina kuthandiza kubweretsa poyera luso latsopano lomwe lithandizire kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko ndi zachuma mdziko muno. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati omaliza maphunziro ku Luwana ali ndi udindo waukulu
othandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko. Wapampando wa MEC Justice Annabel Ntalimanja wati apitiliza kugwira ntchito yake motsatira malamulo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya osewera kalati ya kuno ku Malawi yapata mamendulo 15 ku mipikisano iwiri yomwe inachita nawo m'maiko amuno mu Africa. Takulandiranso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Tiyambe ndi nkhani yokuti mmodzi mwa oweruza milandu akale ku bwalo la Supreme a Dustin Mwaungulu ati mu mfundo za adalitso kabambe zachuma mulibe nzeru. Akabambe akufuna kudzayimira nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino cha chaka chamawa pansi pa chipani cha UTM. Zambiri mulipoti ili. Masiku apitawa akabambe anatulutsa mfundo zawo zisanu ndi ziwiri zomwe akuti zipititsa chuma cha dziko lino patsogolo. Koma poyankhulapo pa tsamba la mchezo la Facebook, Mwaungulu ati mfundozi sizogwirika kamba kuti sizikunena kuti azachita chani kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Mkulu woweruza milandu wakaleyu watinso mfundozi sizikunena mwatchutchutchu njira zomwe zikuyenera kutsatidwa potukula chuma cha dziko lino. Iwo aonjezeranso kuti akabambe anakhalapo kale mboma ndipo akuyenera kuvomereza kuti anatengapo gawo pobwezeretsa chuma cha dziko lino mbuyo. Iwo ati akabambe abwere poyera ndi kuchita nawo mtsutso pa nkhani za chuma. Akabambe sanayankhepo pa nkhaniyi kamba kuti samayankha foni yawo yam'manja titawayimbira kuti timve mbali yawo. Banki ya National yapereka ndalama zoposa 5 billion kwacha kwa amayi omwe akupeza ngongole pansi pa ntchito za amayi angathe kuyambira mu chaka cha 2019. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Oswin Kasunda, ndiwo anena izi pamene amakumana ndi amayi ochita malonda ku Mangochi. Miriam Kaliza ali ndi ripoti. Pozindikira kuti amayi ambiri amakumana ndi zovuta zambiri pofuna kupeza ngongole yochitira malonda malingana ndi chiwongoladzanja chokhwima, imodzi mwa banki zikuluzikulu mdziko muno ya National idaganiza zoyambitsa ndondomeko ya amayi angathe kuti amayi aziyenda moyera akafuna kutenga ngongole. Ndondomekoyi imalola kuti amayi atenge ngongole opanda chiwongoladzanja chilichonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Oswin Kasunda anati ndondomekoyi kuthandiza amayi ambiri kotero kuti kufikira pano maakaunti osachepera 1,500 watsekulidwa kale ndipo ndalama zosachepera 5 billion Malawi kwacha ndizo zaperekedwa kale kwa amayiwa. Akasunda ati izi zikusonyeza kuti amayiwa akupindula. Tinayamba ndi 5 million kwacha kuti inde ayambe nayo kuti agwiritse ntchito panga business yawo yopanda chikole kungwapasa manga kuti iwo abweretse mapepala osonyeza kuti business yawo imene akupanga ndi business yoti yamphamvu yoti ndithu itha kupeza phindu kuti asiwo atha kubweza. Pano mukuona kuti ngongole imene yafika 7 million kwacha tithabe tizipitabe kumayiwunikabe kuti ipite patsogolo. Ngati National Bank tilokonda kwambiri kuti tapangapo mbali ndithu yotukula azimayi chifukwa kudzera njira imeneyi azimayi ambiri apeza nawo mwayi ena kungokhala ndi akaunti yoti agwiritsa ntchito koma ena kupitirapo muona kuti atenga ngongole zambiri. Tingatikuwuzani kuti pakali pano makaunti opita 1,500 atsagulidwa ndipo agwiritsa ntchito ndi azimayi amenewa. Komanso chimeneso tapanga ngati National Bank kudzafika pano ndalama zopita 5 billion zaperekedwa njira ya ngongole kwa azimayi amenewa. Sonza kuti azimayiwa akupindula, ifanira kuti sakupindula sakanafika mpaka kuti tipenge ngongole yodutsa 5 billion. Mmodzi mwa amayi ochita malonda m'boma la Mangochi Achisomo Pota Masache ati ndondomekoyi kuthandiza amayi ambiri ochita malonda mana adakakonda banki idakawakomera mtima ndi kukweza mlingo wa ndalama zomwe amayiwa angathe kubwereka kuchoka pa 7 million kwacha kufika mwina pa 15 million kwacha kutengera ndi kusakhazikika kwa ndalama ya kwacha. Mwina atatonjezera limiti ya ujeni ya loniyo kuti ifikira kupena pake ikumakhanga pano pasinanga zinthu zambiri zasinthe, zinthu zadula, mwina likapita koda chani zinthu zadula ndelo ni kumakhanga tibe kumachepa nde mwina bada tonjezera. Ndondomeko ya amayi angathe ndi mbali imodzi yomwe banki idakhazikitsa pofuna kutukula amayi ambiri pa nkhani ya chuma. Kuchokera kuno ku Mangochi ndine Miriam Kaliza.
kampani ya netsoft malawi yati ndiyokhutira ndi momwe anthu mdziko muno akugwiritsira ntchito njira yogulira zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo matikiti a miyambo ya zamsangulutso kudzera pa intaneti yapansika. Mmodzi wa oona za malonda ku kampaniyi Athandiwe Jere ndi yemwe wanena izi kutsatira mwambo wa zoyimbayimba komwe anthu amalowa pogwiritsa ntchito tikiti zoguliratu. Pansika online ndi product imene inapangidwa establish ndi netsoft and imapanga ndi platform imene munthu umatha kuyikapo zinthu zako zimene ufuna ugulise kapena zinthu ngati ukufuna ugulepo chinthu without kuti kuchoka kwanu kupita kunsika utha kungogula chinthu chija ndi click of a button basi. Zinthu zisizovuta kwambiri chifukwa chimene ukuyeneka kukhala nacho kwambiri ndi phone. Wakhala ndi phone ndi access to internet ukuyeneka kungopita ukapanga login ngati uli ogulitsa ukapange login ukapange create account yako, koma ngati uli wokuti ufuna ugule uthangopita pa website nkukangosaka zimene ufuna ugulezo nkupanga click nkupanga select kuti ukufuna zinthu zingati kenako nkupanga press buy kapena add to cart. Pa 10 November 2024 tinali ndi show ku Blantyre imene inapanga feature Pixie ndi Saint. Ndi ku show ku ndithu zinthu zinaenda mwandondomeko ndipo mwa smooth bwinobwino chifukwa anthu amatha kugula tikiti ija osafunika kuti apite kaya kutali kukapeza tikiti aya amangogula tikiti ija online with just a click of a button. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya osewera kalati ya kuno ku Malawi yafika mdziko muno itapambana mendulo 15 kuchokera m'maiko a Zambia ndi Zimbabwe komwe inakapikisana nawo m'mipikisano ya m'maiko a ku Africa. Zambiri mulipoti ili la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Osewerawa adayamba kuonetsa chamuna mdziko la Zambia pa 9 November atapambana mendulo 3 za golide komanso 3 za silver ndi 2 za bronze mu mpikisano wa Lusaka Karate Open Championship. Anyamatawa anapitirira kupeza mendulo loweruka lapitali mu mpikisano wa Karai Open Championship mdziko la Zimbabwe omwe anapambana mendulo za golide 2 za silver 4 komanso ya bronze imodzi. Mphunzitsi wa osewerawa Kelvin Mwale wati osewera ake ali ndi kuthekera litsogolo lowala kwambiri komanso kuchita bwino m'mipikisano ikuluikulu ngati atapatsidwa zonse zofunikira pa masewerowa. Ndi mmene mipikisano yayendera achinyamatawa achita bwino kwambiri ndipo chikhulupiriro ngati nekochi wawo ndi chikhulupiriro chachikulu kwambiri kuti titati tipitirize tilimbikire kuposera pamene patikhoza kabwera ndi malizasi akulu kwambiri. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero wa mdziko muno Joseph Kawerama wapempha thandizo la mipikisano ya mdziko muno ndi mayiko ena kuti anyamatawa akonzekere bwino mpikisano wa Region 5 wa chaka chamawa. Pakali panopa chimene tingafune kwambiri ndi chonena kuti tikhale ndi kapena kuti thandizo limene lingabwere kudzera mu mipikisano chifukwa chonena kuti tikufuna kuti anyamatawa akhale ndi mwayi omapanga mipikisano pafupi ngati zingatheke kuti ukhaso ndi mipikisano ingapo pakatipa even imodzi soyina kaya yakunja zikhozokhaso ndithu zotilimbikitsa kwambiri. Kuchita bwino kwa timuyi kwasangalatsanso unduna wa zamasewero. Mneneri mundu nawo Makimilani Mwale wati achita chilichonse chotheka kuti anyamatawa komanso osewera ena omwe akayimirire dziko lino mu mpikisano wa Region 5 akachite bwino. Unduna wa zachinyamata ndi masewero komanso kudzera mu bungwe limene la National Council of Sports ndodzipereka kuchoka kubomako kuti athandizire. Nkani mutha kuona kuti analowa mu kampu ndithu tapangako apaso tikukonzekeranso tilipite mu kampu ina kuonetsa kuti kuchoka kubomako chidwi chilipo ndithu chikhumbokhumbo chilipo ndithu choti athandizire masewero amene mapota awawa ndi masewero achisodzera amene angatithandizire kuti tichite bwino kupita kutsogolo mu masewero osiyanasiyana. Timuyi inanyamuka mdziko muno pa 8 mwezi uno ndi osewera asanu ndi awiri kukachita nawo masewerowa omwe anali mbali imodzi yokonzekera mpikisano wa African Union Sports Council Region 5 Games omwe uchitike mwezi wa June chaka chamawa mdziko la Namibia. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake.
President Dr. Lazarus Chakwera wati omaliza maphunziro ku Luwana ali ndi udindo waukulu othandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko. Wapa mpando wa MEC Justice Annabel Ntalimanja wati apitiliza kugwira ntchito yake motsatira malamulo. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya osewera kalati yakuno ku Malawi yapata mamendulo 15 ku mipikisano iwiri yomwe inachita nawo m'maiko amuno mu Africa. Pezani nkhani ndi zina popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, masana abwino.